Kyambutikeno kwaena onso nonkango wa kongo diantotela mono wa mwaneno mono wa nlekeno mono wa nkundeno mono wa ntekoleno mbokelelo munazina dia madi ya masamba manga sengenena imono kikilondo ya iza tumbuluila mundinga ya kikongo kyako kyangani kyako mbuta kina mvwidi mbuta ouno mbe ilumbu kya zinzolani ouno ilumbu kikembelwangavo nkembelelo ya zinzolani ouno wa utumona kutoka ka munanzila mbwaki mpembe kaka ikadila munanzila ezikabelo ntsuki za mindele kuna ntulolo emekapi ombazi ketumona wantu ambiko ketumone kente ambiko munanzila ezi mekapi ulolo ezala munamoko ulolo kodo konso muntu vananthandwa kodo ouno kiake nki bena kembela ezinzola zawo kantsitu wolu kwenda kembelanga enzola ezozo lutomazo kembelelanga munangangu za onso no kadi elumbu kya uno kikalanga vanka kabesevanga ankaka bedilanga ankaka bebakanga endandu ankaka ibebakanga mfuilo mulumbu kya uno kaka kento ya yingi ya munzo ouno dila bedilanga maakala mpe mayingi ouno dila bedilanga kadi lumbu kya kivunana na tuvunana nanga onkento wele uvunini oyakala mpe vutukidie ku uvunini ouno kyaki ilumbu omaya kala mamunzo mekwenda kayanga imakalo kwa kento ya kunambazi onkento munzo kanikalu kutudia moko vokanati kena tekelango maza kena diao kanti kunambazi otata wele kaya ikalu kwa nkento ambazi kalo ouno kadi tumonaka kumunzile mvuma saki ya mvuma kaka iluta enkailu ulolo kaka mnanzila kantito olu kwenda kembelanga tutomene oza ya kwetu vuna kwetu tukidi vunanga ondo ano vunini kantito mnavuna kweno wo bevovanga vovuna leka vovuna luta iwawo kikilo ekingana vovuna luta voleka kaka bosi o tumbuluka tumbula bekutumbula munawe olu kwenda vuningi osoladi vo bantumini vo bantuikidi wenda kunamvita wenda nwana kafite kala yonkele yentsampa tuzani woyeno olu kwendanga muna nkembelelo zeno kiyendi kaka elumbu kya uno wana yingi bekotanga muna vumu ya zingudi zao ulumbu kya uno kadi ongewa yako lovovelevo ndio mwana nkento uno kikilu nkwenda kunteza uno kikilu lutila kikunzola kwa niko kanti kinavo kiduka kaka kikalanga kinavo amangana na kaka kikalanga uno mfite kumbaka kaka kanti kino kwenda ngokwa kuna kinavo kuna yenkele kuna yentsampa tuko kiyendi ka utakwenda fu kwenda fwa empunza bosi zikulutelo koko ngonde lumbu kwa nikaka ilute ngonde mosivoyo fwana kaka bantikile kubokela vo okwa kukutu kitatoma monako ngonde zameke zizidiko omwana kezingikwe wizidi wange kinafuvuna wavunini kulutidiko olele boso tunguluka olu kwenda ngokwa kuna lutoma kwenda ngakikilu voyiya odidi toma kungu nonwa wenu ikanikungu nonwa kwa nkatu kelulenda ngako wano kuza viking nwa mafuta bosibeza ondioyo mafuta mankombo kadidi mafuta mangulu mafuta mangombe kadidi idi navo akitata yetompe akinengwa kadi lumbu kya unu tumonanga vundonga kutuvo kumafua nkwenda kuna nzambi tukwenda leka
kanzwa nzambi anganiko. Akitata wana vo unu banza isi vo. Fete salo fuko. Tukankia lumunge usalanga fuko. Unu kiki lubavo vile ya salo fuko. Ke kwenda kwa ni sala fuko ko. Salu kia nkaka kwa nike kwenda sala. Ke salu kia kina ko. Kikulo na tina ngembolo mnankati kwa nzo. Salu kia nkaka. Kia kwenda vaikise ndimbo kuna mbazi. Idinavo. Lukembele anga malembe. Lukembele anga muna wolo ziozi tu wa ontono. Ludi ziti siananga. Onge yonkento ziti so yakala diako. Onge yakala ziti so nengu ako. Tufete ziti siananga. Kadi, mulumbu kia unu kikilu ndonga idilanga. Ndonga mpe befuanga. Kadi kwenda kuba kutakesa vo dede ngole tukalanga. Mwana yakala ele ngole tukalanga. Wankento wele mwana vo ntatu kutu ntanu tukalanga. Mama. Mambo ke mefuanga ko mefuidi. Idinavo lukala ingangu. Kadi vumvo vile vo luyambula ke luvangi woko lutalaka ke kento ene ya munzo. Lutalaka ka emaya kalamenu mamunzo. Kituguanga kutuko. Yito wantu kituguanga ko. Kanchitu ya lukizaisa kakavo. Oko endanga. Tumakudi kenganga. Kadi omwana kanunguti di kwa nda. Kano olundi dio swekele. Onkazame munzo kazayoko. Kanchitu bosi kaka. Ediambu kaka bosi kaka disinga zayana kakavo. Ondi omwana. Ngaka fete kutana impangizani. Ongempe wankento wele nate vumu kunambazi wizidiki yao. Uti mpe mwana sanso kilikanti. Vuze kalaka ke diambu. Dikunsolola. Gwa kakavo, ondi omwana ke wambuta manuelu. Ke wayakala dianiko diamunzo. Onge wandombe. Oyakala wandombe. Utakuize omwana wasengene na nga madia. Nani kafu ene ndi omwana. Yani, undi omwana nanga nkaka uta ngudia papa mekafu anani kadi ya wangavo. Wampembe kakala. Luvuno. Idinavo. Lutoma diatila. Muna wolo ziozi kwa ontono. Yenki. Kade yeto kwa kuoncha a Brazili tukalanga. Yeto, ya ubakidi vavukila kwa yeto. Tukembela ngelumbu kiaki. Muna ngonde ya sambano. Muna lumbu kia ezole. Muna ngonde ya sambano. Ikia ukembela ngo kwa kuyeto mvuma keza yanti kidiko. Muna ngonde ya sambano kaka tumunanga mvuma luta. Yedinavo. Oyeno, luta kembela kala. Lukembelela, muna wolo ziozi kwa onto. Luto masala. Nkembelelo ya mbote. Ya lumbu kia uno, lumbu kia nzola, ketimpe iwao, mpe ketima lude, ketimpe vuna kwa ukaka baikutu vunanga, kize kaka, kumono kute lumbu yoyo, kikumba nga yo kwa vomba akidi nkai, lumba akidi kaka kanchi, voki bakidi mpe kwa miko, kemanta didi kwa miko, idina vo luvane imbu ni kwa kento yenu, luvana mpe vukanika, luvana kakikalu, konso kinakaka ngeo lendile, oyeto mpa kento, yeto wawa kento, nkitu vana kitata, vunzimbuza kumpeuna zao wafuana mpekuwa kunkaile kalu unkaile enki enzaka vanafulukia yeto kimbundi ya unzaka unkaile nzaka konso kinaka kolende bonga havana kewa uko yuwao kembelelo ambuti yoyo